Dieu juste, arrachez-moi d'ici, que ce môle éclate et s'entr'ouvre, soulevez ce sable durci qui pèse à mes pieds et les couvre. Déraciner le froid vieillard avant ces nuits noires de pluie, où, dénudé par le brouillard, son squelette pleure et s'ennuie. Septentrion qui doit mugir, que ta colère me délivre. Penser et ne pouvoir agir, équité divine, est-ce vivre? Créé pour cette immensité, sur moi sans voile suspendu, je veux ma part de liberté dans l'universelle étendue. Mes droits sont anciens, j'ai tant vu tomber de mes frères à Seine, vers Honfleur, de bois dépourvu, de leur vie à porter la Seine. Ils sont partis, je suis resté, sommet néfaste, monotone, maudissant cette humilité qui m'épargne encore lorsqu'il tonne. Quand de l'Occident essoufflé, en son ronflant buxin de cuivre, la fureur s'acharne, ébranlé, j'étire mes bras pour le suivre. Je voudrais devancer le vol, du vent chasser des antipodes, et ne sais bouger de ce sol où végètent ces lycopodes. Je voudrais, étreignant les flancs, du véloce ouragan qui passe, sillonner de tisons sifflants, l'atmosphère embrasant l'espace. Ou, tel que la vapeur qui fond, dans l'étendue avide éclair, plonger sous l'horizon profond, d'où vient le rayon qui m'éclaire. Aller droit vers l'orbe inconnu, et, d'une aile persévérante, fendre l'air libre et continu, avec l'hirondelle immigrante. Non, inébranlable, plié, sous le poids augmentant des âges, je vois, à ma glèbe liée, ces sempiternels paysages. Mes longues racines, ces fers, m'enchaînant, forçats de naissance, jusqu'à la voûte des enfers, rive ma captive croissance. Au moins, plus heureuse que moi, livrée à la brise frivole, dans un facile et simple émoi, ma feuille distraite s'envole. La vague, à mes pieds s'emparant, de sa dépouille riveraine, jusqu'à la mer, l'y préparant, la berce, l'amuse et l'entraîne. Par son frais cristal aimanté, le saule, flexible d'allure, trempe dans le bain convoité sa miroitante chevelure. La salicaire, se penchant, mouille au flux son rose pétale. Moi, que l'été va desséchant, j'aperçois l'eau comme tantale. Le balai, sonnant que d'en haut, j'insultais d'un mépris superbe, usant l'existence d'assaut, en 10 journées meurt sur l'herbe. Chaque automne son disque d'or ressuscite après la ramée, pour mourir et renaître encore, que le géant n'est-il pygmée? Mon tronc, de fatigue entr'ouvert, rongé par les grimpeurs voraces, troué par le bec du pivert, de 20 tourments porte les traces. Ruineuse activité, tournoi d'incessante visite, je nourris dans mes cavités un peuple de vils parasites. Qui compterait mes ennemis? Les rats armés de crocs et d'ongles, les sauriens gris, les fourmis, les lombrics, les tarets, les strongles, les chenilles, les hannetons, larvés dans mes molles artères, les guêpes, les mouches, les thons, d'innombrables coléoptères. L'enfant cruel, le braconnier, jonc qui me crible, qui me cingle, mieux vaudrait le bûcher dernier que ces lentes pointes d'épingle. Avec quel sourire j'attends, après les coups de la cognée, l'effort des câbles insistants, fin du supplice, bien gagné.
tout sort m'apparaît moins amer. Je préfère, à ce long outrage, sombrer, haie de terre ou de mer, dans l'incendie ou le naufrage. Au lieu de moisir incrusté dans ce tuf que le silex pave, quel bonheur, sur l'onde emportée, de voguer proue et même épave. De voir s'abaisser les niveaux de ces lointains invariables, d'aborder, au pays nouveau, les destins rêvés, enviables. Après l'inerte fixité, la mort, la nature asservie, connaître la mobilité, le hasard, l'imprévu, la vie. Heureux le libre moucheron qui s'élance aux rives prochaines, je bénirai le bûcheron dont la hache rompra mes chaînes.